Duar-Amla rong asar havar amei pen media aphan chokha nangkok, mate press meet do nangkok alamthe ke lapulo. Ilitum Karbi arong mate tribal arong, dak Tiwa noi, Garo noi, lahai arong along longle phelang komat arideng si ajakong do ma pulote methang along mate ilitum tribal atum along mate Karbi arong pulote Karbi atum si ajakong along. Halabangso alongle phelang keraikom dun nangji mate kelang kachari dun nangji abang ke dak kethenei, ajakong kethenei kedo kemum pen alangli kipu asonlo, rong asar atum alongsi ajakong dolo. Te rong asar atum non labangso alam kachiphurlo ke lasonlo, je Bhaigo Bordoloi pu abang elong adim tangka choramlo, atangka choram pen chup chipi un-elo, 1 lakh atangka chipi un-elo abang vangpaklo, lama rong asar abang adim loklo, hala keramvek abang kapjuilo. Lama dak apiso aso abang ke mate ape atum abang kopilo pu, te ne longle pen pekdetpo, non ako. Lama rong asar abang, non ako nerideng dopo, mo aphi tangka maha chevanglo pulote labangso alongle Bhaigo Bordoloi abang mate halatum apreng kedo atum abang tame chelongpo. Hapu apreng abang chitulote pu longle abang epekpo pusi lamchak chipidunlo. La-an akerapdun voiphit sita alangli rong asar akehai Numal Singh Senar aphan puthot alangtum kechokche pin pen, aron re pin pensi police case pilo. Lasi police along alom sovet sitame alanglitum lam chesap nangkok apot, nelitum rong asar ahin pen ningduklo. Atheke komat arong si kedodun ma pulote halabangso arong asar aphan manpeng kipi thekthe, manpeng dokok avoiphit sita alanglitum charju damde, chingki damde pen direct alanglitum thana case, police case pidamde abang ke ningduklo. Lasi lason son abang ke kevangji arni abang ke nelitum tribal arong mate Karbi arong arup along abang ke rong asar aphan chingki chethan thepin pen ba manpeng pipe pin pen karkanpo abang nelitum kroidundelo rong asar amei ahin pen ke. Atheke jat alam jat akesung non rong asar pen chingki chethansi jat asai tame klem nangji pusi nelitum ke pini labangso press meet along pen nelitum Karbi rong asar Duar-Amla havar amei pen ningje ponlo. Lasi kevangthuji arni abang anuttin ove kimi atum pusitame kachining kenangsot ke lalo, je Karbi arong mate Tiwa arong noi, Langlu arong noi, Garo arong noi, tribal arong pulote, tribal arong pulote hadak kedodun keche aso ta doji mate khei kaprek ta doji. Lasi hala haya khei kaprek atum abang ke longle phelang ajakong abang ke ave mate alanglitum arideng le longle kelong ajakong kedo abang kali. Lasi halatum aphan itum awareness mate kethan kimum nangpo pusi nelitum pini press meet pen pachini, lapu-an lo nelitum pini alam. To, pini dak Kobi Birsena arong mate Dui nong Jarthang Nobla dak rong asar the henlo. Nanglitum social media atum aphan pisi nang ma so alam thilo henlo. Non nelitum dak paboha, lake rong asar boha lo. La rong asar boha, rong asar Nirmal Senar aphan kedamtang tarik 6 chiklo 5 2024 ningkan kalipin pen kabondai, ahok hepin pen kabondai si Boithalangso thana eyahar pidamdo, gusor damdo. Pen halaso ateng pensi pu Bhoksong outpost atum ti vanglo da, rong asar lo Nirmal Senar aphan an arjulo ason ason. Lo hata chethan lo. Ne ke lahai akam klemkle, ne along ado do pulo, neli along ta vanglo, neli ke dak Duar-Amla havar rong asar Christian lo vanglo, lasi ne an an tarik chetong nangji pulo pini chetong. Dak chetong petlo, hala kachetok kachelang alo. Lapen dak ke Karbi det kali, dak ke Tiwa bhai atum ta do, Boro bhai atum ta do, lapen dak kaprek akhei atum ta dolo, la kadokave ta pusarlo je laso alam ke ahok kali. Lake nangtum ketok tap, kabontai tap, inut arong asar aphan apap kavepin le nangtum apap abondai. Abangsi neli ta thanlo, itum hala law book hadak ketok do, badu ta lang tame. Aprista 143 hadak aprista langlo de nangtum chinipo. Kechokche kabhul ke badu ta do, kelele badu ta do. Rong asar jongsi kechokche dokok, kabhul dokok pulote laso kangsir kangchap kabisar nangji koson ma hadak ketok do. Hadak ketok lapu helo. Jongsi rong asar atum si kechokche kelele dokok pulote itum angsong pinpo do, habe do, bonbra do. Hatum si kabisar kangsai ajakong do. Sita rong asar chokchelo pulote thana case pinangji hadak ketok ave. Lake ahok alam lo. Lasi neli halatum aphan ta pulo je ako ahut pen aron non aron bele. Non pini arni nelitum Karbi Rong Asar Amei chingrumpet pen nihang niyang chingrumpet pen jakong isi horang isi chingrumpet nelitum isi ajakong longlo. Ha 1954 aningkan ha Mikir Hills pu aso ba Khorsing Terang atum, Rong Asar atum aphan, Karbi akhei atum aphan bisar kidar ajakong, longle phelang ajakong, hadak Assam Gazette along kebi pi do. Nelitum bor-isi non hala bisar kidar ajakong, Traditional Village Court pu ajakong nelitum along dolo. Lapu-an do hoi phis sita inut arong asar kali lone kalang lone, arje pin pen hala case kepidam atum aphan neli pudaklo. Case chedam de chedam lonang. Nelitum Karbi Rong Asar, nelitum dak ke West alang ave, East alang ave, nelitum all Karbi Anglong Rong Asar pulote dak ke Tiwa ta dolo, Karbi ta dolo, Garo ta dolo, Khasia ta dolo. Nangchedan unji ma, nangchedan un-e ma, nangchedan unji pulote nangchedan lonang. Pu amatsi alangtum pulo kalang lo, nelitum bhul lo. Apot laso aputhak nelitum withdraw chokoripo. Pini alo mata chetokdetlo. Alo chetokdet pini an philo nangtum withdraw chokori damji. Ne penap penap biksi latum kene nini apor chechaklo. Lanta kali lang nangtum ke inut arong asar, apap avepin apot, apap ave dokam bondai nangtum pokpi pen keber apot rong asar aphan chingdukji ma chingdukde. Chingduk ta chingduklo pini asap besi ta. Lapen nelitum ke rong asar ke, ne, Sena rong, dele rong asar ke nelitum rong asar puke nelitum ke Jinthong, Rongkhang, Amri, Milong, Nilip, Lumbajong alamji pupe. Rong asar ante rong asar lo nelitum ke. Nang inut rong asar aphan dele kelang plot kalilo. Kadokave Karbi Anglong angkang tak Tiwa rong asar do, Garo rong asar do, Karbi arong asar do, lahai ta nangtum haso aron karkan apot. Je ha aron karkan ke lapulo, rong asar jongsi kechokche pulote pinpo habis atumsi bisar longnangji. Sita nang abang klemkledet apot than, direct than adang apot nang rat atum aphan nang khoma chokori non. Lasi khoma chokorilo, khoma chokorilo lapen non aphrang klemji ma klemkle ma. Lahai ta pindak lamchak pachetok-etlo, chokori lelo. Lasi non neli isi kaningje ke lapu helo, badu amekar tame, badu asarthe tame, rong asar ke recho lo, rong arecho lo. Longle phelang Hemphu hadak ne nangthanlo, hadak langthan, longle phelang Hemphu komat, rong asar. Rong asar chinidunde pin pen, longle phelang jor longle. Rong asar chinidunde pin pen, nang bi phak vo ta jor longle. Rong asar chinidunde pin pen, biya baru pangri pangdon ta klem longle. Lasi rong asar apower kepi nangji ke, mekar atum non kene nangthurmi, riso ejang atum. Emethang ajakong, emethang abisar, emethang aron, ili le chopangtangte de bang nangchopangtang nonde. Lasi anuttin abangphui, abangphu atum ta, la itum Karbi customary law, laso kapangtang ke anuttin ta, sarmar alam ave, sapimar alam ave, ining isi ave si, haso aron ateng pen klem pulote itum angbong jat chini mini ave. Jongsi klemkle pulote itum customary ta mo apor isi avedet pu. Lasi kali ta case, kalang ta case. So bang ingtonoi. Hala case ke hala judicial aron pena. Itum abang ke village court aron. La non pini pena kali. Ako pen ta pene chobong pesai pesai ta ho son chingbai pelai pelui tang ho son ching, pene kene chingbai pehur pai tam terang ta rong asar along dampo, rong asar si bang pangsam bom bro. Sita non itum theklong long. Mane chobong pon damde rong asar along damde ha case. Ha case. Lasi laso abang ke badu ta nangtum Karbi ajutang, Karbi anim arokom abisar kedar si hon pulote ador pinoi, chethan chethan. Nahalo neli kaningje ke. To. Hala ko Bordoloi. Bhagya Bordoloi pusi pu, konene apre chesai aphan hevei. Amat ke poisa avedetlo. Amatsi la non la kene senar kamra pananghang de nangmekar apot nang lamchak. Amat upai avedetlo. To, hadak ke kejor system kali abostu ke. Nang 1 lakh apoisa apot. Pini la chirini alongle tokdet nang. Penap dongsi nang 1 lakh apoisa nanglelo pulote, pilo pulote laso longle nangrideng longpo. Lason asystem lo. Lasi la monit neli kaningje lapu helo. Kecheng ahut ke thekdun-edetpo mosung kru ke rong asar. Kecheng ahut ke javi avong chinde mo ke rong asar. Lapu di kaningje helo kechokche ke la ne Bhagya Bordoloi. Ladak arong mekar pusi pu.